Mayap a abak pu ngan kekayu. Welcome pu keng kekatamung Binulu Festival. Actually, 17th Binulu Festival ne pu ini. Ngeni agkatan da kayu ngan pu, ikayu pung Poraqueños and reng aliwa-aliwa pa pung karatig balen na dumalu pu pota. Atin ta pung street dance, cultural performances, kareng pung miyayaliwang school, and atin ta rin pung Binulu Cook-Off Challenge. Nung nukarin pu, reng kekatamung miyayaliwang restaurants, ilang participants ta pu, reng karelang magagaling chef. Atin ta pung Mamihan Restaurants, Nasia, Sapangwak Marketing Cooperative, ing kekata pung Diskarte, atin ta pung J&K, Simply Mushroom, ampo pung Ilog Camalig Cooperative. Tara na, kabalen, munta na kayu pu keni at mag-enjoy keng kekaming hinandang 17th Binulu Festival. Mayap a abak pu, imbitahan da kayu pu keng 17th Binulu Festival na ning Bayung Porac keni pu Poblacion. Ikami pu ing mag-participate keng J&K Tapsilogan at agkatan da kayu pu na sana makapasyal kayu keng Sitio Baybay, Sepung Bulaon, Porac, Pampanga. Mabuhay! Aku pu i Arnold Toledo, representative na pu ning Mamihan. Agkatan da ko pung tumagun keng Binulu Festival. Welcome to Binulu Festival in Bayung Porac. Sana pu pumunta kayu pu. Ang himig ng kalikasan, halina at ito'y pakinggan. Ang huni ng ibon, ang ihip ng hangin at patak ng dahon. Tayo na't magsama-sama at ating pangalagaan ang inang kalikasan. Tayo na't magsama-sama at ating pangalagaan ang inang kalikasan. Cham, cham, chambe, oh, cham, cham, chambe. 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 Ang amoy ng mga bulaklak, ang daloy ng tubig sa batis, kay sarap pagmasdan. magsama-sama at ating pangalagaan ang inang kalikasan. Tayo na't magsama-sama at ating pangalagaan ang inang kalikasan.